Taralangso jutang aklam along rong 4000 sose dengjirso aklim ke-e. Diphu Government College Union Body kangvai along kehaidun atum aphan Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong Diphu Serlongjon along KSA Inglongpho atum pen karcho. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Taralangso Clean and Green Society lapen Forest Saikam pen jutang aklam Taralangso along Thangthang niphai 11 arni rong 4000 sose dengjirso aklim esi Taralangso along kilirseng avarmon kepadoji aphan keme asai cheparideng. 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along pachetonsi Thangthang niphai 11 arni Taralangso tovarpi along rong 4000 sose dengjirso aklim esi isi pirthe kilirseng abolon kapadoji aphan kengkam kimi chejorpon. Karbi Anglong Autonomous Council MAC mate Forest Development Board ameiphu Richard Tokbi lapen Karbi Jutang Asong ameiphu Chandra Singh Kro atum pen kapangcheng thengpi aklim ke-e along school a-osomar atum chetodun. Taralangso Clean and Green Society atum thengpi kero, thengpi arong ke-e asai dengponlo. Laso asai kedengpon lake Karbi Jutang Asong ahin pen alanglitum aphan choruri un-e. Athe non apor thengpi arong akenangsot thepik. Athe monit achethe pensi thengpi ke kacherap lo pina. Lasi Taralangso akemang, mate Karbi Jutang Asong akemang, Taralangso ke isi Karbi akhei achethe kepaman ponji aphan kabor-i pon. 46 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Karbi People Hall along katalon ponji aphan kachesik kachetang aputhak ke non pleng rangrang lo. Arat do-an choro lo, je itum aphan pini, itum aphan ladak CEM sir akemang lapen Team Karbi Anglong atum akemang pen ladak Taralangso Karbi People Hall along an kepalang me alangli aning kehang along itum ladak Taralangso arat atum, itum isi alanglong cherapdun ning kehang pen itum pini laso arni nelitum Clean and Green Society President hoi pen nelitum thengpi ke-e program lapen awareness program dengponlo. Forest asaikam pen nangkethan ateng ke Taralangso pen kilometer 2 tovar suding 4000 sose adengjirso athengpi arong epon. Chinthong Block Hamren along kedo Aadhaar Card Center along rat atum kachethanjo ateng pulote anuttin along pen sika 190 an ke-endun do pusi chinidun. Laso ateng pen Thangthang niphai 11 arni pherangke atum angton alam kachiniji aphan kahumri padodam. Pherangke atum pen Aadhaar Card Center asaikhi atum aphan karju ahut kethan ateng ke alanglitum pen majok along ta tangka cho-endunde pu henlo. Alanglitum aphan tangka katekang do pusitame rat atum aning kehang pensi katekang pusi ningje. Mane salary ta longle 8, 9 months pending lo, lasi mane monit atum rat atum ko-ansi ba aning kehang, aning kangsam pen ko-ansi nangtekangji ma pu lapu-an chot. Mane demand dunde nelitum te, nelitum aphan lapu-an lapu-an nangpini pu nelitum demand me. Athema nelitum aphan paper ta office pen nangpi, nelitum si chenam nang. Tangte la rat atum pen inut pen 190 pu ke nanglitum le kehangdun kali ma? Labang ke neli hanghe, ladak nelitum operator nelitum DC along pen ke labang nelitum hanghe. Neli ahin pen ke la, neli ahin pen ke ajat ta hangdun ke, rat atum ba aning kangsam pen ko-ansi nangpi la-an chot. Smart card kaselamji aphan nanglitum along nangvorve chokche pusi rat atum kaningje, lasi laso alam thek ko-an, oh. Labang ke arnisi ta DC office along kali tu chetong lang. Smart card ke neta mandatory kali. Lasi smart card aning kehang atum ke convenient ko-an ne kepon ke kedam. Laso chethapon vet aphansi bang ke apply kangchot. Apply kangke atum ke nelitum dak ke jojo sejok kata. Hala pu rat atum aphan pherangke atum karju ahut kaningje ateng ke anuttin pen tangka sika 190 pivek nangji pu henlo. Alanglitum pen kaningje ateng ke alanglitum ke thangnat ta thekthedet ajoksi bang kehang aling sitame pinangkoklo pu henlo. Isi kamahumeme alam abang ke Aadhaar Card Center along amatsi Aadhaar Card kaselam anam ke akejoi pu tartanlo. Bonta halapu arlo along abangke rat atum aphan tangka pilote longdaprangji mene pura kipu-an ador sitame pinangkoklo. Lapen Aadhaar card kaselam anam ke akejoi puke rat aphan thanthe. Laso ajok rat atum kachini ateng ke Aadhaar card selamji pulote tangka sika 190 ke pinangji pu anvetlo kachini. Aadhaar card ama thuang. Ador ke ko-anlo chinidunlo ma? Chinidun laksa. Ante bang atum kolai bom ko-an one? Nangli kante, ulai un-elo ma? Ulai un-e. Ante, ko-anlo ante poisa nangkachesik nang ke? Non ador pu, ador chini lang dei. Ador chini ma chinine? 190 dei. Oh, oh, oh. Non ta 190 si nangchesiklo bo. Oi, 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 ta, ta. Kahumri dam ahut kelongdam ateng ke Aadhaar card center along smart card kaselamdun atum dodunkok ajok rat atum aphan smart card selamvek nangji pura kipudun ajoksi alanglitum aphan lapu-an tangka sitame pinangkok. Anparta rat atum ke la-an kadokave atum ta Aadhaar card kaselam atum saidelo pu mathasi alanglitum kehang aling sitame pidetlo pusi chinidun. Ajat sitame Hamren Aadhaar card center along ke akejoi pensi Aadhaar card kaselam pu alam ke arjudun long parpilang. Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro nangkelo birta. Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong Diphu Serlongjon kachingvai amaro along 2019 aningkan apharman Diphu Government College Union Body kamvai along kachepahaidun abangphu bangphi atum aphan Thangthang niphai 11 arni, arni tili 2 apor pen KSA Inglongpho Diphu Head Branch atum pen karcho kepedopon abirta nangle. Karcho amei KSA Diphu Head Branch meiphu Mongor Sing Ronghang pen kacharipon amei along mei kepha alamthe kongchunbang Arjun Bey pensi jaiponlo. Activities mana state level. Apor tura uta kali hai, ji uta kali, but still chetongdunlo. Then ko college along kopima kesung along kedo mate kevang thulang aningkan segment pan ma problems kedo nelitum un-an ke pasokji lapen pasokvekpo. Lasi laso pasok along ke neli ahin, neli nuvet kali, ma GS nuvet kali, sob students plus Karbi Lo Charli Asong atum an tame nangcherap nangchetongdun nangpo. Lapen labangso amei along alhi aman pen Karbi Riso Terang akleng sarpo Austin Phangcho chetongdun. Lapen anparta Rongchingrum KSA Sub Branch pen Sunir Inghi, Hidilangso KSA Sub Branch pen Gojen Teron pen Diphu Government College KSA Sub Branch pen Jensing Timung atum cherapdunsi kadokave bang 13 atum aphan karchodet aphi choran isan chorapsi karcho ajaimek mesen pen pachunponlo pusi birta longdun. Taralangso Jutang Aklam along 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kepechunji aphan phan 100 angbong pen phan 98 an kesik kedang ketang abirta non Jongkat News asahem along birta nangpale. 2020 aningkan apharman 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje Thangthang niphai 15 arni pen niphai 19 arni an kepaman ponji aphan birta ke-endam apor ahut anke kachesik kachedang amo phan 100 angbong pen phan 98 an ketang-etlo pusi KSA ameiphu Chandra Sing Kro pen pachini. Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon. Kesik kedang amo non an phan 100 angbong pen phan 80 an ke ketangtang asonsi chetheklong. Lapen tirikam amei atum ajo pupe, anerlo pupe, keklem kedam kechepaduk ajok. Pini an abangke Rong Aje katalon aphrang aphrang kasonse kekim karang kedo-an ta tang-etji pusi neli ahin pen abangke ningje. Lapen halapu traditional market along ta ketangtangsi ke-onglo puta MAC Sima Ronghangpi pen ta pachini ponthu. Market along tumrum 160 do. 160 pen form kadokave pithailo. Lapen ke room rent ta penang an atum pilo nangpipe atum dolang. Pen ke lahai pandal mane la room hai kadokave ke la jo la sub committee atum methangsi cheklemlo. Hai pe pine ta dak sub committee pen namsi atum klem latum chepaduk pipaklo. Hai osomar atum patumi penlo. Lapen 46 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along aningkanvang pen piningkan pen ke Cachar District, Malidor, Greater Guwahati lapen Meghalaya a-Karbi atum ta nangchetongdunji lapen alhi aman pen Thangthang niphai 18 arni Norway pen Elizabeth Bella nangchetongdunji. Alangli henlo Karbi pindeng sumpot lapen kesoi keret International Museum along keponcheng abanglo. Lasi alangliphan karcho ta padoponji pusi pachini. Anparta aningkanvang ason thakthaksi Thangthang niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen HAD Minister Sum Ronghang atum pensi Rong Ketong ajaimek ke ingpupon puta KSA asameiphu pen pachini. Non malomso apor aphan birta amoing tonpik sinang. Thurnon, vang-ikpetnon, so Karbi arat do-an. Kachingrum nangji apor nangle tanglilo. Taralangso jutang aklam along Karbi Jutang Asong ahin pen choningri ponlo Sankur Karbi arat do-an aphan. Karbi Jutang Asong amaiphu ahin pen lamthe arjupon-iktha. Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society kepathikpipon Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangkeleji Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an, phlikep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society tiri amei ahin pen chesik chedang ponbomlo. Rong Aje aklam along jutang kangthur pon anchot kali, ilitum Karbi akhei dhorom lapen rat chari amo chi-ur-epin pen Karbi tangte Karbi pu ning isi kedo thekji aphan lapen kevangjilang apor ahut Karbi akhei apharman ning isi pen sonsuri amo karjap ponthu thekthipji aphan si neli Karbi Cultural Society ahin pen choningri padikrim. Penang labangso phlikep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum an sitame nangchetongdunji. Non amat akimi asonlo Malidor mate Cachar along kedo a-Karbi atum kevangji aphan chesik chedang ponlo. Sonthotsi Arunachal, Biswanath Chariali, Kamrup kedo a-Karbi an sitame alanglitum labangso phlikep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje klar-et pen kepachunji along alanglitum nangcherap nangchedun. Karbi Jutang Asong chepaduk-o binong, khei araje pakarbong. Bangso ajoine Karbi Riso Nimso Rong Aje anong thepik binong. Lasi vang-iknon, vang-ikpetnon, ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Klar-et Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Klar-et Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-endun iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. Sarupathar MAC constituency angkang Congress klembangphu bangphi atum Karbi Sengkan Kimi apharman Tokolangso alangsun along chora nisan kecho lapen chethan chepare amei kepadopon abirta non jong Bokajan rongsopi apherangke pen birta nangpale. Labangso ajaimek along MLA barim Klengdun Ingti, Bokajan Block Mondol Congress Committee ameiphu Chandra Kathar, kongchunbang Nipen Sangma lapen Sengkan Kimi apharman chora nisan kecho amei along Congress asong aphan klemdam rapet lapen kachepaduk atum amen Moniram Teron, Borsali Teron, Dakiram Singnar lapen Arya Sangho atum cherap chetodun. Pini labangso aparty along kebi kethe sarpi sarpo atum pen pangrumpet pen bang 200 sose arat atum chetongdun. Labangso amei along Sarupathar angkang Congress klembangphu bangphi atum chora nisan choche aphrang CAA lapen UCC aputhak kachethan kachimum pado. Lapen non BJP sorkar atum keklem kedam kechokche aputhak kachethan ardi pidam. Lasonsi kevangji arni Congress asong ansose kapangtang nangji aputhak chethan cheparesi mesen ingsamjin pen Sarupathar Congress keklem kedam atum Karbi Sengkan Kimi apharman chora nisan kecho ajaimek pachunpon. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpo-iklo, tumi thakme, kurvangthu.